Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Иахьа имҩаԥысит Аконституциатә реформазы аҳәынҭқарратә комиссиа раԥхьатәи аилатәара. Уи аусура ихы алаирхәеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа. Аконституциа ареформа иадҳәалан аизара мҩаԥаҳамгаӡацызт, сара сызлахәу иахьа иҟаҳҵеит актәи ашьаҿа. Иаҭаху усуп ҳәа исыԥхьаӡоит, иаҭаху усуп ҳәа ирыԥхьаӡоит ҳауаажәлар. Сара сгәы ишаанаго ала, абри аус иазнеитәуп профессионал аганахьала, ибзианы иҭҵаатәуп. Ақәҿиарақәа шәанасшьоит, саргьы схы аласырхәуеит ари аусура, избан акәзар, ҳәара аҭахума, ҳара иҳамоу иахьа Аконституциа ҳҭагылазаашьаҿы даара ихадоу закәануп, иану апринципқәа, ахәҭақәа даара ииашоу, ирацәаӡаны иануп, ианаамҭаз издызкылаз абри азакәан ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Аконституциа аԥсахрақәа ралагаларазы акомиссиа аԥҵан Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала жьҭаарамза 10, 2020 шықәса рзы. Уи напхгара алҭоит ауаажәларратә политикатә усзуҩ Нателла Акаба. Акомиссиа иахьатәи аилатәараҿы ирзааҭгылан аиҿкааратә зҵаарақәа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ихантәаҩрала имҩаԥысит азинхьчаратә усбарҭақәа русура аиӷьтәразы аусутә гәыԥ аилатәара. Уи рхы аладырхәит ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ, аусутә гәыԥ анапхгаҩы Сергеи Шамба, аиустициа аминистр Анри Барцыц, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Дбар, аҳәынҭқарратә шәарҭадара амаҵзура ахантәаҩы аамҭала иусқәа назыгӡо Роберт Киут, апрокурор хада актәи ихаҭыԥуаҩ Дамир Кәыҵниа, Жәлар Реизара адепутат Каха Пертаиа, иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аӡбаҩ Ада Касланӡиаԥҳа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аиуристтә факультет адекан Сергеи Смыр. Аусутә гәыԥ аҿаԥхьа иқәгылоуп адҵақәа жәпакы, зегьы раԥхьаӡа иргыланы ацәгьоурақәа раарԥшреи акоррупциа аҿагылареи рганахьала аусурақәа рӷәӷәатәуп, иҳәеит аҳәынҭқарра ахада. Аԥыза-министр Александр Анқәаб аминистрцәа реилазаара ақәҵара инапы аҵаиҩит афымцамч ахархәараҿы аԥкрақәа ралагалареи акриптовалиута аиура иазку атауарқәа Аԥсныҟа рҭагалареи раанкыларазы. Ақәҵара инақәыршәаны 2021 шықәса лаҵарамза акынӡа аҳәынҭқарратә фымцамч ахархәарала акриптовалиута аиура алзыршо ауааԥсыра афымцамч ахархәара азин рымхуп. Ҳазну ашықәс ԥхынҷкәынмза 20 инаркны рашәарамза акынӡа аамҭала иаанкылоуп акриптовалиута аиура иазку амыругақәа, аиқәыршәагатә машьынақәа, егьырҭ атауарқәа Аԥсныҟа рҭагалара. Ақәҵара анагӡаразы ахылаԥшра рнапы ианҵоуп Амшын Еиқәа фымцамч аекономика аминистрра, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра, аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура, аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа аусмҩаԥгатәқәа ирыцырҵоит изакәанымкәа аус зуа акриптофермақәа раарԥшразы. Убас ԥхынҷкәынмза 8 рзы агәаҭарақәа мҩаԥган Гәдоуҭа, Аҟәа, Гәылрыԥшь, Очамчыра араионқәа рҿы. Агәаҭарақәа раан иаҿыхын амаининг фермақәа ԥшьба. Азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәа имҩаԥыргоз ареидқәа ирылахәын ҳҭыхратә гәыԥгьы. Араионқәа рҟынтә инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит уаҵәтәи ҳҭыжьымҭақәа рҿы. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган аусутә еиԥылара мҩаԥылгеит. Уи иалахәын Амшын Еиқәа фымцамч анапхгареи аенергетикцәеи, иара убас амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәеи. Уаҟа иалацәажәеит афымцамч станциа Аҟәа акаҿы уажәааигәа иҟалаз амашәыр иахҟьаны имҩаԥгаз аусурақәа ртәы. Иазааҭгылеит аԥхьаҟагьы иҟарҵараны иҟоу. Кристина Озган еиуеиԥшым аобиектқәа хылаԥшра азҭо аусбарҭақәа рнапы ианылҵеит амчратә усбарҭақәа рыцырхраан иахәҭоу аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаарц. Иахьазы аус зымуа аобиект дуқәа рҿы афымца ахархәара ааныркыларц. Аекономика министр лажәақәа рыла, уи иалнаршоит аресурсқәа еиҟараны ахархәара, насгьы астанциақәа ироуа ақәыӷәӷәара маҷк иадамхаргьы армаҷра. Адҵа инақәыршәаны афымцамч аусзуҩцәа иҟаларц зылшо амашәырқәа рыԥырҟәҟәааразы иаздырхиароуп еиуеиԥшым ажәалагалақәа. Иқәыргылоу азҵаарақәа акырӡа ирхьыԥшуп ауааԥсыра рхы иадырхәо афымцамч азы иахыршәаауа аԥарақәа. Кристина Озган ишазгәалҭаз ала, акраҵанакуеит ауааԥсыра рыҩныҵҟа аусурақәа рымҩаԥгара афымцамч ахархәаразы ианаамҭоу ахшәатәқәа ралагаларазы. Иара убас ԥхынҷкәынмза 8 рзы аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган аусутә еилацәажәара мҩаԥылгеит аинвестициатә программа иазкны. Кристина Озган аизара иалахәыз рахь ааԥхьара ҟалҵеит 2020, 2022 шықәсқәа, иара убас 17 019 шықәсқәа рҟынтә ииасыз аинвестициатә программа иаҵанакуа аобиектқәа рҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу азы адырра ҟарҵаразы. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ инаҵшьны иазгәалҭеит рҿаԥхьа дҵаны ишықәгылоу аусмҩаԥгатәқәа зегьы ирзыԥҵәоу аҿҳәара иҭагӡаны рынагӡара. Убри аан иазгәалҭеит ауадаҩрақәа шыҟоу акапиталтә ргылара аусбарҭахь инеиуа ашәҟәқәа рхаҭабзиаразы. Кристина Озган имҩаԥыргаз аусуразы иҭабуп ҳәа ралҳәеит аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны ргылареи Аҟәа аӡыканали ирзарбаз аҿҳәара аҟынӡа имҩаԥыргаз аусуразы. Аԥыза-министр ргәы рҽанылҵеит ианаамҭоу аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара злымшаз анаҩс русеицура шаанкылахо азы. Аҵыхәтәан Кристина Озган иазгәалҭеит аилацәажәараҿы иззааҭгылаз аусмҩаԥгатәқәа зегьы рымҩаԥысшьа лымкаала хылаԥшра шалҭо. 70 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Гагра араион Ԥасатәи ахада Заур Бганба. Заур Рамшьыхә-иԥа еиуеиԥшым аамҭақәа рзы Гагра араион ахада актәи ихаҭыԥуаҩыс аус иухьан. Иара убас Бзыԥтәи абна аус адуларатә комбинат аиҳабыс дыҟан. Иара убас Гагратәи абна анхамҩа ахантәаҩыс аус иухьан. 2016 шықәса инаркны 2018 шықәсанӡа Гагра араион ахадас дыҟан. Заур Рамшьыхә-иԥа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра даветеранын, Леон иорден ианашьан. 77 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Лев Гәырџьуа. Лев Спиридон-иԥа иԥсҭазаара зегьы агрономра иадҳәалан. Наукатә усзуҩык иаҳасабала Асовет Еидгыла зегьы анаукатә ҭҵааратә институт аҿы аҵиааӡара инапы алакын. Ақыҭанхамҩа аус аҿы иааԥсаразы ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Лев Спиридон-иԥа аилахәыра Аԥсны аҩқәеи аӡқәеи рҿы специалист хадас аус иуан. Ԥхынҷкәынмза 9 рзы Жәлар Реизара асессиа аилатәара азгәаҭоуп. Адепутатцәа ахәаԥшраны иҟоуп еиуеиԥшым азҵаарақәа. Урҭ рыбжьара 2021 шықәсазы ареспубликатә биуџьет азы Аԥсны азакәан апроект, иара убас абџьар азы Жәлар Реизара азакәан апроект. Анаҩс атәыла азакәанԥҵаратә усбарҭаҿы ирыхәаԥшраны иҟоуп еиуеиԥшым афондқәа ирыдҳәалоу азакәанқәеи ақәҵарақәеи. Ԥхынҷкәынмза 7 рзы Гал араионтә усӡбарҭаҿы Аԥсны абираҟ ахьыблыз азы Ираклий Бебуа ахара идрыԥхьаӡалеит. Иагьиқәырҵеит 10 шықәса аҭакра. Ишәгәалаҳаршәоит, ари ахҭыс аҭыԥ шамаз цәыббрамза 30 Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы игаз аиааира 27 шықәса ахыҵра азгәаҭараан. Инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа. Иван Папасқьыр ихьӡ зху амилаҭ библиотекаҿы имҩаԥысит «Книга для чтения по истории Абхазии» аӡыргара. Уи авторс дамоуп Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ҳаҭыр зқәу адоктор, ҳтәыла зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩы, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Мира Константин-иԥҳа Хателашвили Инал-иԥа. Ашәҟәы ҭыжьын акультура аминистрра ацхыраарала. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Мира Хотелашвили Инал-иԥа лнапы иҵылхыз ашәҟәаҿы иаарԥшуп ажәытәӡатәи аамҭақәа инадыркны, 1864 шықәса рзы аԥсуа аҳра аԥыхра ҟалаанӡа Аԥсны аҭоурыхи аԥсабареи ирызку иаазыркьаҿу ашәҟәынҵа. Аусумҭа, ашкол хәыҷқәа, астудентцәа, арҵаҩцәа уҳәа рхы иадырхәалартә еиқәыршәоуп. Мира Константин-иԥҳа лҩышьа ҳдыруеит, лҳәашьа ҳдыруеит, лықәгылашьа ҳдыруеит, аха сара исҳәар сҭахуп, абри ашәҟәы аԥхьара рзымариоуп ашкол хәыҷқәа инадыркны аҭоурыхҭҵааҩцәа рҟынӡа, студентцәа рҟынӡа. Иалшозар, сара сгәы иҭоуп, ауниверситет аҿы аус шызуала, ԥыҭк ашәҟәқәа астудентцәа рзыҳәан исоурц. Избан акәзар, ирацәоуп ашәҟәқәа аҭоурых иазку, Аԥсны аҭоурых иазку, аха абри ашәҟәы уанаԥхьо, уаланагалароуп абри аҭоурых унарбароуп, ибзианы, еилкка. Убас иҟоу ашәҟәқәа иреиуоуп абри иахьа ҳазлацәажәо ашәҟәы. Иллиустрациа алагаланы иҟаҵоуп. Убри краҵанакуеит ахәыҷқәа рзын, иаҳараӡак ахәыҷқәа рзын, ахәыҷқәа ашәҟәы данаԥхьо, аиллиустрациа ианибалак, иаҳа ихы азнеиуеит. 1983 шықәса рзы ахәыҷтәы журнал «Амцабз» аредактор хада Алықьса Гогәуеи уи ихаҭыԥуаҩ Геннади Аламиеи Мира Константин-иԥҳа илабжьаргеит Аԥсны аҭоурых ала ахәыҷқәа рзы ажәабжьқәа лҩырц. Анаҩс лара лтекст дара аԥсшәахь еиҭаргеит. Мира Хотелашвили лажәабжьқәа акыр шықәса акьыԥхь аҿы ицәырҵуан, Аԥсны жәлар рџьынџьтәылатә еибашьра ҟалаанӡа. Все годы, 80-е и начало 90-х, посвятила вот этому делу. Я писала эти рассказы, стараясь их сделать более простыми и лёгкими для усвоения детьми. Наш президент Владислав Григорьевич Ардзинба предлагал переделать эти рассказы на учебник, но я категорически отказалась, потому что мне хотелось быть вольной и писать так, как я хочу, как я вижу. И он согласился потом со мной. Потом началась война, и всё это прервалось. Ари ашәҟәы аԥсышәала иҭыҵхьан 2010 шықәсазы. Усҟан уи аус ахацыркра дахаҵгылеит афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Арда Ашәба, аусумҭа аредакциа азиуит аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Валери Бигәаа. Аиаша ҳҳәап, усҟан иԥсы ҭан, иԥсаҭа лашахааит, Сарион Ҭаркьыл сиазҵаауан, иумоума, ибжьахақәаз рацәоуп, избанзар Мира Константиновна сара зегь сымам лҳәоит, еибашьраан иԥхасҭахаз, ииӡыз, ирӷьычыз ҟалеит азыҳәа, Алықьса Гогәуагьы ус иҳәеит, аха зегь акоуп, напы ҳаркит. Иаҭахым агьым лҳәон лара ишылҟазшьаз еиԥш, лаҳкәажәрала, убасҟак еиԥш, абри маҷлшьон, абри иҵегь иҭбааны аӡәы иҟаиҵандаз ҳәа. Аха зегь акоуп, усҟан Валери Леуард-иԥа иакәӡам аԥхьаӡа изаҳҭаз, Гьаргь Кәыҷ-иԥа иоуп ашьҭахь ихаҭәаан егьин, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, аԥсышәалагьы урысшәалагьы иахьҭшәыжьыз, иҵабыргны иахьцәыругалакгьы, иаԥхьо дарбанзаалакгьы Аԥсны аҭоурых ианаҳәо ԥсышәала, урысшәала аӡә ҳамҭан иуҭозаргьы, гәахәала идикылартә еиԥш ашәҟәы хазына еиҿкааны иахьҭшәыжьыз. Иӡырго ашәҟәы автор аусура ду мҩаԥылгеит Аԥсны аҭоурых аԥҟарақәа хәҭа-хәҭала рыҭҵаареи рхарҭәаареи рзы. Уи азы лара лхы иалырхәеит алитература ҷыда, аҩыратә хыҵхырҭақәа, иара убас археологиеи аетнографиеи ирыдҳәалоу адыррақәа. Араҟа еидкылоу аматериал, еиҵагылоу аҿар ҳтәыла аҭоурых иазхьанарԥшуа аҟаҵара ауп хықәкыс исымаз ҳәа азгәалҭоит аусумҭа автор. Цель моя была привлечь молодёжь к этому труду, чтобы они, может быть, больше заинтересовались историей Абхазии, и кое-кто из них начнёт работать в этом направлении и внесёт свой вклад в абхазоведение. Я писала, вот цель моя в этом была, чтобы дети всё-таки легко довольно усваивали бы материал, старалась его сделать более простым, более интересным. В то же время эта книга не такая, чтобы как учебник, всё с самого начала до конца пройти, прочитать. Просто, может быть, любитель чего-то одного какого-то периода или какого-то события, может, захочет, посмотрит. Потому я назвала «Книга для чтения». Мне трудно её оценить, какая она, легко ли достижима. Аусумҭа аӡыргараҿы иазгәаҭан Аԥсны аҭоурых аазырԥшуа ашәҟәқәа еихшазарц ҳтәыла абиблиотекақәа рахь. Иҳахәап ҳәа сгәы иаанагоит ашкол хәыҷқәа рзы, арҵаҩцәа рзы. Саргьы схаҭа сазҿлымҳауп ҳара ҳҭоурых, ҳара ҳкультура, уи азы еснагь аԥхьара ансышәҭо сҽаласырхәыр сҭахуп. Хыхь ишышәҳәаз еиԥш, автор агәабзиара зегь раԥхьаӡа ақәра ду лылҵаат, ҳҵарауаа ираԥхьаз, гәаанагара нызҵаз, урҭгьы ҭабуп ҳәа расҳәоит. Аманшәалара ҳаԥхьаҟа иацаҳҵалаат, уи аҩыза аусқәа даара садгылоит. Ашәҟәы ҭыжьын Аԥсны акультура аминистрра ацхыраарала Мира Константин-иԥҳа Хоталашвили Инал-иԥа 90 шықәса лхыҵра инамаданы. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа адунеи аҿы иазгәарҭоит асахьаҭыхыҩцәа жәларбжьаратәи рымш. Ари арыцхә инамадан ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟазара аҟәша. Шәахәаԥш Лаура Қаԥшьԥҳа ланҵамҭа. Ажәытәӡа ауаа ахьынхоз аҭыԥқәа рҿы аума, мамзаргьы аҳаԥқәа рҿы рыблаҿ иааиуаз рыгәҭахәыцрақәа аазырԥшуаз аҭӡаҿы иҭаԥыҟҟаны асахьақәа ҭырхуан. Убри алагьы ҳҳәар ҳалшоит асахьаҭыхратә ҟазара цәырҵижьҭеи акыр ашәышықәсақәа шҵуа. Аҟаза идунеи аҭҵаара акырӡа иуадаҩуп. Уи игәҭахәыцрақәа рҿынӡа анеира зылшо иара аӡә заҵәык иоуп. Аха ахәаԥшцәа ҳзы асахьаҭыхҩы иаԥҵамҭақәа рыла ицәырго рацәоуп. Убас дхәыҷы аахыс асахьаҭыхра бзиа избоз, анаҩсан уи аҟазара дазыԥсҭазаара зхаҿы иззаамго дыруаӡәкуп Нугзар Лагәуа. Иара аиҵбыратәи аклассқәа рҿы дантәаз инаркны асахьаҭыхра игәы зцахьан, уи гәазҭаз ирҵаҩцәеи иҭаацәеи адгылара ирҭеит. Иҭысхуаз сусумҭа хәыҷқәа аҭӡамцқәа рҿы икыдырҵо иалагеит. Ас еиԥш азнеишьа сара хымԥада сгәы ҟанаҵон, иҵегь агәацԥыҳәара снаҭон ҳәа азгәеиҭеит асахьаҭыхҩы. Иҵегь ашкол аиҳабыратә классқәа рахь ҳаннеи, уаҟа иаҳагьы сагәыланахало иалагеит, ирацәаны сҭыхон. Еиҳарак схы иасырхәоз, нас асахьаҭыхра ҳазҭоз инарҭбаан, ус ауаҩы дыҟаӡамызт азыҳәан, уи амаҭәар ахаангьы игәыгәҭажьын аԥсуа школқәа рҿы. Уи аҟынтә сара схала аус зуан. Нас арҵаҩцәа ак сыҵарҳәон, егьиуан, асиужетқәа алсхуан, амилаҭ ирзааигәоу, иаҳҳәап, алитература аҟынтәи афырхацәа рхаҿсахьақәа, ароман Камаҷыҷ санаԥхьа, уи аформат дуны са стәала аватман ахашәара-ҵашәара аҟны иҭысхит. Убыс иҭысхуан асиужетқәа Абрыскьыл изкыз, амифологиатә ҳәамҭақәа, Нарҭаа ирызкны, аԥсуа ажәабжьқәа санрыԥхьалак, еиҳарак аҿаԥыцтә ҳәамҭақәа, аепос иадҳәалаз, афырхаҵаратә епос, Кьахьба Ҳаџьараҭ изкыз ахҭарԥа шкәакәа, нас Ахрашәа санаԥхьа, Баграт Шьынқәба иҩымҭа. Ажәакала, сара сгәы иаанагоит, ажәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭақәеи аԥсуа литературеи даара нырра сырҭеит сара урҭ асахьақәа. Ашкол даналга ашьҭахь 73 шықәса рзы дҭалоит Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа. Ҩышықәса рышьҭахь аррахь иԥхьеит. Иуалԥшьа нагӡаны даныхынҳә иҟазара иациҵеит. Аҟәатәи аҵараиурҭаҟны иҵара хыркәшаны, Қарҭтәи асахьаркыратә академиа аҭаларазы аҽазыҟаҵара далагеит. Иазгәаҭатәуп, аҵараиурҭа даналгаз аамҭазоуп аҵара ахьиҵоз ишкол аҟны рҵаҩыс аусура даналагаз. Убри инаркны арҵаҩра гәыбылра скит ҳәа азгәеиҭоит Нугзар Лагәуа. Уаанӡа сагьазхәыцӡомызт абри арҵаҩрахь схы сырхап ҳәа. Аха знык ахәыҷқәа рҟны саннеи, урҭ аус рыдулара иаҵоу аинтерес, агәыбылра адыркра, насгьы сара издыруан, са санҭаз ашкол асахьаҭыхра ҳазҭоз дыҟаӡамызт. Уи азын заҟа сара сазгәаҟуаз сзымдыруази, убри хасырҭәаар сҭахын ахәыҷқәа рҿы. Ииашангьы усҟан иҟасҵеит ҳәа сгәы иаанагоит. Аибашьра алагамҭазы Аҟәатәи асахьаҭыхратә аҵараиурҭаҟны аус иуан. Анаҩс Гәдоуҭа ақалақь аҿы еиҿыркааит асахьаҭыхыҩцәа ргәыԥ 14. Асатиратә жанр ала акарикатуреи аплакатқәеи рганахьала аусура иалагеит. Аибашьра ашьҭахь Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы иаартыз арҵаҩратә факультет иадҳәалаз аграфикатә хырхарҭаҟны аус иуан. Иҟоуп апеизаж ажанр схы ианасырхәогьы, аха еиҳа исзааигәоу жанруп акомпозициа, иҳәоит асахьаҭыхҩы. Акомпозициагьы уагь ишахуеит хырхарҭала. Аҳәап, аҭоурыхтә композициа ҳәа ыҟоуп, мамзаргьы аҭоурых жанртә композициа ҳәа ыҟоуп. Абни саныхәыҷыз ҳәа сызҿыз асиужеттә композициақәа, жанртә композициақәа, урҭ иаҳа-иаҳа иааныжьуа, хәыҷы-хәыҷла, абри академиаҿ саннеи инаркны иаҳа аекспериментқәа рахь сиасит, абри амодернизм аформаҭҵаара салагеит. Абри Европа, адунеи аҿы имҩаԥысуа зегьы ахырхарҭақәа хәыҷы-хәыҷла рыҭҵаара салагеит. Сара бзиа избоит убри инарҵаулан иҭҵааны аформа ҿыцқәа аус рыдулара. Арҿиаҩ идунеи аҭҵаара, аилкаара акырӡа иуадаҩуп. Уи аԥсҭазаара даҽакала дахәаԥшуеит рҳәоит ауаажәларраҿы. Асахьаҭыхҩы ибла, ну, уи дпрофессионалны дшьақәгылаанӡагьы ҩныҵҟа цәаныррак имоуп иара, убри даман ицалоит убри адунеи. Уи даҽакала, иаҳа адунеи дахәаԥшуа далагоит. Нугзар Лагәуа иусумҭақәа изныкымкәа ицәыригахьеит, иаарласынгьы игәы иҭоуп инеиҵыху ацәыргақәҵа амҩаԥгара. Иахьатәи аамҭазы иара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны аҟазара аҟәша напхгаҩыс дыҟоуп, уи адагьы дырҵаҩуп, уахгьы-ҽынгьы бзиа иибо изанааҭ инапы алакуп, адунеи зегь зымҽханакыз ачымазара, аха убри аангьы агәыӷра зцу, алашарахь уназго амҩа зныԥшуа, «Изгнание из рая» захьӡу аусумҭа ахыркәшара даҿуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр Нальчик имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи атеатртә фестиваль аҿы аҳамҭа иаԥсахеит. Афестиваль мҩаԥысуан Ҟабарда-Балкариатәи Ареспублика аҳҭнықалақь аҿы ԥхынҷкәын мза 3 инаркны 7-нӡа. Ахәаԥшцәа идырбан италиатәи адраматург Едуардо де Филиппо ипиесала иқәыргылоу акомедиатә спектакль «Цилиндр». Аспектакль ықәиргылеит Борис Щукин ихьӡ зху атеатртә институт аушьҭымҭа арежиссиор қәыԥш Бинар Ақаҩба. Аҟәа ихацыркуп ашьапылампыл азы жәларбжьаратәи атурнир «Аиашьаратә жәларқәа рлига» захьӡу. Иара мҩаԥыслоит ԥхынҷкәын мза 12-нӡа. Уи рхы аладырхәраны иҟоуп хә-командак. Урҭ рахьтә хԥа Аԥснытәи акомандақәа роуп. Командак Урыстәылатәи абыжьбатәи арратә база иатәуп, егьи Лугансктәи Жәлар Республика. Атурнир еиҿнакааит аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, ашәшьы хылоит, ахәылбыҽхақәа алеира алшоит, уахынла 2-7, ҽынла 7-12 градус, амшын аҟәандара 14 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.